הלכות נטילת ידיים, סימן ד', seipau jom hitiuvin. סימן ד', הלכה ל"א. הלכה ל"א. Ei thei le vang chu lekhabu toh i pan thei uva le hoi pen hi ana. Leu hen, הישן בכפפות. אב לדברי זוהר הקדוש מותר לו מן הדין לברך וללמוד תורה קודם נטילת ידיים שחרית, מפני שאין רוח רעה שורה על ידיו כל כך, וכן היה עושה מעשה הגאון רבי זלמן מווילנה. ובמקום שאין מים מצויים, נכון לעשות כן כדי שיהיה אפשר לקרוא בקריאת שמע ולהתפלל בלי נטילת ידיים, אבל אם יש לו מים ליטול לידיו, דהא איכא עוד טעמא לנטילת ידיים שחרית, ומשום שנעשה קביעה חדשה. Tia siam tia le halakha dungjuia mi khat chun netilat yadayim asop ding pa hi, i suna itin sei ti ve. Ta'amim in avet tau chu. Mi khat in ibola netilat yadayim asil ji hai, ajeh li le nga in asei tau chu. Na le. Hiche lah a, hetthei khat le ni gasei leu hen. Jan eimut teng le, alhagao potdoh athi tabang hi. Na le, akhatna. Anina a, jan ahop jina, athumna a, bria chadasha, aban le, Kohanim ho jeh a rosh in sei, na le, Kohanim ho, chule, adang khat kichu ipi ham tia le, akhut in, khat in rosh in sei mama khat chu, atahsa ho, akisel lai ho, atoh kha ding jina ahi kati chu. Na le. Tun ve leu hen, mi khat chu, atahsa ho atoh kha ding jina, akichat jina, akhut atum ahi a le. Ipi asei tia lai ahi. Ikhat in, halakha dungjuia, akhut atum ahi tah jeh chu. Akhut atum phat na, khut tom akipu tah jeh chu, atahsa atoh kha talou ding tina ahi. Na le, eimut pet na, akiselna lai mun ho. Atoh kha talou va ahile, akhut chu asop ngai lou tina ahi chu amaho dungjuia. Alangkhat na Zohar HaKadosh in ipi asei ham tia le. Zohar HaKadosh in asei chu. Mi khat chun akhut atum ahi a le, athi tabang jeng jongle, Torah ajil ding phal ahi e ati. Torah ajil ding tefillah man ding mutar ahi e ati. Akhut atum ahi a le. Hethem uvem. Halakha dungjuia mutar hi ding ahi chu. Hichu, ipi asei ham tia le, ithem khat na tui umlou mo, umlou na mo, mo mun a na um tai. Hitabang mun a chu na um ahi a le, ipi ti nabol ding ham tia le, Torah le tefillah a kona bitul ache louna dinga, hithei a le, khut tom kitom in lang, hiti chun imun ti, chuti le jingkah teng le, khut sop louva jong Torah thu le tefillah ho nasei thei thotho ding ahi e. Hethem uvem. Ahile tui umna nana le vang chu, bria chadasha ti pa khut, mihem chu athah sem, akithah sem kihi kit jeh uva chu, abracha pa chu asei kit thotho ngai ding mun ahi chu. Hethem uvem. Ha? Bracha kati, slicha. Bracha kati. Akhut chu asop thotho ngai ding ahi chu. Tun, halakha lamed bet. לכתחילה, deisa um chu ipi ham, יש להיזהר שלא ייגע בידיו בשום מאכל קודם נטילת ידיים שחרית. Deisa um chu, neh le chah, khut asop masanga, neh le chah kiti mongmong toh kha dan aphai. וגם יש להשגיח שילדים קטנים יטלו את ידיהם קודם שיגעו במאכל או משקה. Chapang neo cha ho jong hilva pha ahi e ti chu. Khut nasop masanga, neh le chah chapang ho neh thei ho thamsah lou ding na. בילדים שיש להיזהר בזה לכתחילה. Chu ipi ham tia le, chu ahile לכתחילה chapang ho in jong na le abol da va pha ahi ti. Jingkah thotho le, pom in lang boi hung ta khut sop ta chu, ha not pi ngai lang ba le. Khut sop pi in lang jeu, na le. Aban teng le khut sop pi jou teng le, Baruch ata sei sei lang. Ti sa ta. Hethem uvem, bol nom bol sa in ko. אין לגעת, aban halakha lamed gimel. אין לגעת בספרי קודש קודם נטילת ידיים שחרית. Ipi ham tia le, jingkah thotho le, lekhabu ho tham lou ding ti chu khut sop masanga. Hethem uvem. Lekhabu ho tham lou got angai e ti chu khut sop sop ma. Jingkah thotho khut sop masanga. טוב. הלכה ל"ד, מותר לקנות לחם ממאפייה של יהודים, ipi asei ham tia le, ikhat het ding chu kashrut nei hoitah a, lechem ho kijohna mun ho, na le. Ivet uva le amun a natong ho khu, Hiloni ngen ta chu. ממאפייה של יהודים, Yehudi a chu hi a mafia chu, ti chu, mafia ti teng le bakery na. Mafiya bakery chu Yehudi mo a chu hi tho. Ahinla, iti sei dam, jingkah atho teng leu, avet na le, ana tong ho, khat ngen hi vai chu. Houbol lou ngen, Juda mi chu hiu, ahivang a, houbol lou ngen hi vai chu. Chu khut sop lou a chu katoh kha tei ding chu hetsah hi. Na le. Hitobang dinmun a chu, neh chu a neh ding mutar ham ti she'ela pa chu. Chu khen mutar ik do chu khen ma'achal levad chiloni hiloni. Mutar hi in, skeu se chu hilouva, ba chiloni khat in an a neh le chah a ju ho jong, hoitah a, kashrut anei a hi a le, chopi thei hi e, ti chu, מסתמא שאינו נוטל ידיו ואין לחוש בדיעבד למגעם באוכלים בלי נטילה. Ijeh inem tia le, jingkah tho teng le, akhut asop thotho hi chu, hetthem vang. Akhut chu netilat yadayim bol khel khel hi jong le, beres noi a akhut chu akatoh, akasop thotho ding hetsah, to pa pam chi jou kahepoi, mai phit jou na. Akhut asop tei, akhut chu tui in atoh kha tei tei ding hi chu. Chu min astam, ai khat pa chu ache lha tai, alhagao boh pa chu ache lha tai tia kilah hi chu. Hetthem vang. Hichu amaho in, neh le chah ho tongkha jeng jongle, halakha dungjuiya mutar ahi e. Athil ho chu lah ding na. Hetthem u chu na thil che dan chu. Ai, thil khat ga heng kating hile. Tua, mun khat khat na khu, mafia ho hen lang, alou le. Neh le chah ho kijoh mun khat khat na khu ve leu hen. Teudat kashrut um intin. Teudat kashrut chunga chu ve le chun. Meushar mi Rabbanei Tzohar ti ve ta. Imu kha mai thei vai chu. Rabbanei Tzohar kiti ji ve ta. A teudat kashrut chunga chu na. Tun, badat teudat kashrut dang ho khu ve leu hen. Kasher le mehadrin ola. Kasher mitam Rabbanut Harashit shel Sderot kahepoi na. Mitam Rabbanut, ola le mitam badat sa hi de de le. Bet Yosef sign len tai ta uvin tin na le. Ta hoi pen ta chu. Tov, Rabbanut hoi jong le, Rabbanut chu Rabbanut tov. Hape Rabbanut ha, samech bol da thei jana. Pha hin te nei la lou thei lou din muna chu kho kit la chu. Kan sei de chu. Ahinla, tua chu Rabbanut, Rabbanei Tzohar hung kiti teng le, amaho hi umlou toh thakhat hi. Ibola, ajeh chu amaho kashrut hi, ahoi a, hoi lou. Rabbanut Harashit in jong permission apeh lou chu amaho kashrut khat na dinga. Hethem uvam. Kasher hiti, ahi a chu, kasher certificate khu ve leu hen. Kasher kiti na mong mong kisun hi ve ta. Ka vet mong mong a ipi kisun ai. Meushar al yedei ti tho. Phalna apeh uve ti tho. Kasher ti lou chu. Kasher ti ngei ngei leu amat diu chu. Hethem, chu Rabbanut Harashit in aphal lou chu apeh diu. Hethem uvam. Ya chu, mi ijat ham khat, dukan ijat ham khat na le. Ve da le chun kosher certificate umlou na mun a khu, apang khat koi ji ve ta chu kha. Ve kei kosher kana hisah khat, kana kha ai chu khat ve na le. Khat pho ta hi pho chi, kosher hi poi adin mun ti hi, hi na le. Amaho dinga mashgiach ngai lou. Het ding chu, hotel lah dung ho, neh thei kisemna mun ho ahi. Ipi ti ham tile mashgiach aum a hoitah badatz kipe ho khu, niseh kahepoi, hapta seh kahepoi, rav khat hung ding, ahung vil jing ahi chu, thilbol ho ahung vet jing ahi chu. Chu atam atam ahi chu, ti ahi chu. Chu rav, vesana khat na tun, rav, koita, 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 koita. Rav Rubin. Na le Rav Rubin a khu. Ama a khu ve leu hen, ama kosher sa khu. Hiti thimin um ve ta. Na Rav Rubin a khu. Hiche khu, achunga khu Rav, amin kisun jeng ve ta, Rav amin. Na le, chu ama badatz chu di, ahoi, ahoi ta chu. Ibola hai. Ha? Chu Bet Yosef chu na. Bet Yosef lou, Rav Rubin a chu. Ve leu chu, amin kisun jeng ve ta, amin kisun jeng ve ta. Badatz sign a khu na. Rav Rubin a khu, ahoina tah khat khu ipi ham tile, ama khu. Jan umlou, sun umlou, a Rav pa hung chomlut ding ahi a dukan uva. Ka hung e ti hung umlou, hung chomlut ding ahi. Hethem uvam. Ajeh chu, ijo khat le, abo, ana bol kha leu khe lou ahi chu, hethem uvam. Chu achoi ta, Pathen kin anei ngai ahi chu. Surprise visit abol le ngai u chu, chuti lou va hi a le, ijo khat le, abo ho ana tham kha u. Ka hung diu e ti lang le, kigong man diu ta chu, asuhtheng man diu ta chu. Achuti jan um a um in tin, tua chu ha chin pi abol vai, matzlema koi u. Amaho mashgiach chu matzlema ahi. A matzlema jong koiman hung check kha lou piu chu, hethem uvam. Ta chu matzlema koi leu, jeu ti dot api in. Hethem uvam, sui thei lou chu. Rabbanut ho in aphal lou jeh uva, Rabbanut ho in apeh louna mun jouse a, amahon apeh u. Rabbanut hon avet uva, chilai mun hi peh thei ahipouve ti louna mun jouse a, amahon apeh ji uva ahi chu. Achu den a danger hi tin na, Rabbanut Tzohar kiti ho. Chu thil chohna mun hoi hoi tah kichih thei ten ngai hin na. Mashgiach um nam, anche jong, khasalat popo a mo la ing ding hilou pi chu. Khasalat a hoi a hoi chu. Khasalat ho kho bena na panut se seng tam ahi chu. Na le badat hilou. Um ji ahi, tam lou, um ji ahi chu. Chu chu khatvei ina jong hin choi pi kha uva ka vet le. A packet chu ka vet le khasalat chu hi ahi chu. Ava chunga badat chu vet na hi a le Rav Efrati a um talou. Rav Aaron Butbul a um talou. Na, alhangpi a khasalat na kho, Rav Efrati toh Rav Aaron Butbul a um ji ahi chu. Alou le Eda Haredi a um ji na. Hichu kho um a le a hoi pen ta chu. Rav Efrati a um di, di le a hoi pen, a hoi chungnung ta chu. Hethem uvam. Ahivanga chu jeng jong sabon a sop teitei ngai ahi chu. Hethem uvam khat chun, anche, pa Inosin a ju ho bang kho. Ala a, mo a sabon a, mo sop sop ma, a chai jeng thei a, a chai jeng a, la boi a boi a chu. Hethem uvam. Alhangpi a chu a lung um poi tiu a, jong le, hoi ta ni sa noi a vet ding, i vet na chi lung hinte tiu chu, si lha chet chet ni, hethem uvam. Thengset na bol ding, chule sabon hoi ta a, chi jou teng le chun sabon a sop ding, jou teng le bou neh thei ahi chu. Hethem uvam. Sabon chu a lung sop lhahna hilou pi chu. I het diu chu a poi a poimo chu, me sopna sabon khu, lung sop lhahna hilou hi lai chu. Ibola kimang ham sabon khu. I them khat na, a lung umlou dinga, a hung kive ho, na le. A hung kive chaisa ho chu, i them khat na, a panga khat le ni, a um kha ta le. Hiche sop lhahna di chu hi bou chu. Hethem uvam. Hia chu, chih thei kashrut na ba chih thei ten ngai in na. Chu anche ho jong ila te lou, mo la la lou ding. Kei, chi lampang a hetna sang nei jong a kilou na bou. Ka ha sei nom lou hia na. Ahivanga het, mipi lhangpi a het ding kham poimo pa chu sei jiu chu. Amun ana, amun ana. Hiche. Adinmun umna hi de. Hello, khazaka kiti umna chu. Vetsahna khat na pe ham tia le, anchang bag khat na kichoh ta chu. Na, anchang bag khat na kona chu dip khat dip ni ladoh in lang, hon khat hon ni kham, hon thum kham ladoh in lang, check bol ta. Na check nga lung bang, macha na mu lou vale, adang ho chu check ngai talou ti dinmun a um thei chu. Deisah vang chu, Rav Eliyahu Pinchasi in asei chu. Bel a na sop ding, na le, chi na lhah ding, tui na lhah khom ding, na pei ding. Na pei ding, aban le ahung kilet den ho, na le, alhangpi a lung um nom jeh chu, ahung kilet den ho asung ho. Chu kho na lhit lhah ding ahi. Ahinla, alhangpi a, anchang kiti mong mong a hi, alui behseh ngal lou va ahile, na, lung hi um nom behseh lou pi chu. Ipi seina ham tia le, asuhtheng nau ho alhangpi a lung jouse khat potdoh jiu tate hijongle, alha dungjuia vet teitei phot ngai hin tin na le. Hia chu, ta chu na pei a kona, them khat a anchang a, amu khat le ni sunga na um kha ta jongle, na pei a kona chu hung kilet to ta chu ahom ho chu na. Chu na lhit lhah le, chu, hethem uvam. Mi khat chun, na ji ham khat chun, check lou te, ve lou te a na hon ta chu anchang chu. Ipi a lo di ta, mutar chu ne, ve dia ma, hethem uvam. Ahin, alhangpi a kasei nom chu ipi ham tia le, khazaka vet ngai ahi chu. Khazaka ti chu, tua, elakatif a bang chu, na sei bang chu. Apatna pen a ni le thum avetna kona chu, aum poi tia le adang ho chu halakha dungjuia aum lou a kila jeng thei chu. Adinmun um theina chu. Ahinla, asung langa ipi ti a check uvam chu ken kahet lou pi chu, ahin adinmun chu um thei kati thu ahi na. Ipi hijongle, abadat chu koi ham, kasher ahi ti pa chu. Chong chu vet ngai ahi chu. Ti chu kasei ti chu. Thil khat chu, sana lampi a na gapotdoh ta chu. Neh thei khat namu chu, nakilah chu. Khat ne kasher ahi nai ti chu. Kasher na, namo neh thei jeng dem. Asei pa chu koi ham na vet ngai chu. Na le asei pa chu itobang mi ham. Ole, hiloni khat, kasher chu mo neh ta ti, ati a na tahsan dem, na tahsan lou di chu. Na le ahivanga, hoitah nahet mi, Rav, Pathen ging mi, Rav Menachem khat chung hina. Oh, boi poi nen ti chu. Chule, doh ngai lou a neh jeng di ta chu. Na le. Hitobang chun a chu badat chu a jong um ahi chu. Hethem uvam. Rabbanut ho mai mai hi a le, tahsan thei ji lou chu alhangpi a. Na le. Hia chu, isei bang uva, ka Rav pan sei bang a. Alhangpi a, Rabbanut um hih hen lang hile, mi tampi tah kipal diu chu. Kipalna a, kipal lhuhna a kona mi ijat ham khat ahuhdoh u ahi chu. Chu ahoi ahoi chu. Ahinla, Bnei Torah, Torah jil hon vang, ivet diu chu, anche ichoh dinga, me ichoh dinga le, Rav Efrati umna. Rav Efrati a tahi um ji vet. Ma. Asai na. Rav Efrati a chu um ahi nam vet ding. Chu um lou a jong le Badatz dang ahoi um ahi nam na. Machzikei Hadat kiti ho, Rav Rubina ho, um ahi nam vet cheh cheh ding. Eda Haredit na, Jerusalem kisun ji, Yerushalayim kisun ji pa khu na. Eda Haredit na ho, chu jong khu vet ding. Ahilou le Beit Yosef na. Hichu ahoi ahi chu. Ahivanga, Rabbanut ho hi tia. Hiche hi mi, Rabbanut, Nof HaGalil na phale. Rabbanut, hiche na phale, ti um ji ahi chu. Toh dan hi chu. Deisah chu. Ipi ham? Viznitz. Mihem in somech abol, abol lou um chu. Sana khat na, Badatz hoi chu. Parve a. Strict ngai chu na. Nemo lou pi chu. Strict ngai chu ama chu. Kipi Hasid hi chu na. Ne thei ma. Level sang ngai chu. So, ne da jo ving kate ti loi um kit ve chu. Ama khun Eda Haredit bou ne kit ve ta. Ne thei ma. Achu ama dinmun kit ve ta. Ven, Sephardi te dinga chu lhangpi a hon Beit Yosef ni avang va, Beit Yosef ni nom lou um kit diu. Ne thei ma. Strict kit diu ahi chu. Rav Machpun a chu le ne kit diu. Abona. Abona hilou, abona hilou. Kei het hi, chi. Beit Yosef um ta chu mi ke. Chi hi Machzikei Hadat. Chi Rav Rubina um lou pi chi lou pi chi. Chi ka hisah ya. Rav Rubin ka hisah lou pi chi. Chi Machzikei Hadat hi na. Chi hi ahoi, ahoi chu. Chi Rabbanut Harashit ta ya na Israel a. Rabbanut Yerushalayim ya. Rabbanut Yerushalayim vang ka hepoi, ka sei ngam poi la. Lhangpi a chi, toh chi na. Sei ni Badatz hoi pen, hoi, hoi. Ichi mi ya le, ichi mi ya, ichi ma ya le, Haslat la khu, uya wam chi. Sei lhangpi a jao ji bong, nei ho la de wam ji. Ichi ya le. Che hoi ya hoi ta chu, Rav Efrati a yong ja te. Abi, camera a yong a kap te abi ho. Ei ya. Bom me te na. Che na, so Machzikei Hadat kiti. Beit Yosef a chu mi osim kya ti ta na. Kichai pai pai nga ti ta. Alim ka nei, alim ka kap doh soh kei hi a na. Oh, Eda Haredit chu mi osim somech bol. Mi osim somech bol, mi osim. Thangpi a. Ai da. Akhoh le, ani anom lou mai thei na. Hitabang Rabbanut hi. Eda Haredit hi na. Ka tahsan hi. Eda Haredit. יכול להיות, יכול להיות. כן. Ata sa fe wa chu ne thei cha. Avang a de Halavi ho, Basari ho, avang ka hepoi. Kei Rav te ka doh che che, ka Rav pa khu, Beit Din a natong ana hi, ana, Beit Din a natong sa hi sa na. Thil chi dan hoi ta hi na hi cha. Ya cha ma ka doh che che, ka sut na hong. Tov, ipi le, neokhat, i hetchen diu chu ka dei in, tin na kichih thei angai dan chu. Mo somech pura, ka seri na chu kimo la la da ti ho chu tahsan lou hi, ti Hashem gin. Ha? Aha. Bracha sei di sura dai, bracha sei to chu. Na sop ding, na sop lou le bracha na sei ding, na thi ding, thi jo te na. Kholou pi chu lang khat a. Ave be se ta la, ti chu Maran a Shulchan Aruch in meforash ta sei chu, ipi ham tia le, khut a sop, khut sop ho gei a bon chu kia masanga chu mi baki ana hilou jeh uva chu, houin a bon sei khom ji ve ti chu. Hethem a. Birchat HaShachar bon a, houin a bon sei khom ji ve ti chu. Chu hithei chan a vang deisah hilou ahi chu. Deisah pen chu hithei chan a, somech, samuk bolsah ngai na le. A bracha pa toh netila pa, hithei chan a, koi khom ve ngai. טוב, מאכלים שידוע בבירור שנגעו בהם קודם נטילת דם שחרית, אם הם דברים יבשים, כגון פירות שאפשר לשטפם במים, יש להדיחם מיד. Chu mi khat chun, neh le chah, atoh kha mong mong u ahi ti ahet u chu. Na, khut sop lou a, atoh kha u ahi ti chu ahet mong mong ahile, ago ahi a, thei ho tabang ahi a, sop thei thil ahile, thum vei vei tui noi a, tui khosah ngai e ti thum vei na. Otdoh di chu la. Koidoh ding, na koidoh jou teng le na sop ding. Tua chu palang ta. Na sil le chu deisa chu jana na kisop doh pu. Okay, ding chu deisa hi. Kli ho na khut na na toh kha le boi ding ti ham. Sela to. Sela to. Dia. Ha? Ha? Sa kho bichi na. Oh, chu chu la ka sei, Rav Rubin kati chu. Anu ya kho la chu. Rav Avraham Rubin. Mo che. Hiche hi lai le. Che Rabbanut tabou chu. Rabbanut na bu na. Che. Ya Rabbanut tabou chu. Hiche khaslat ho, ikha de, yirkot ho ya um che. Yirkot ho. Yirkot ho ka um hi la kilom ka het chen lo. Lo chu na. Gus kiti mau jao le na. Gus kiti mau jao le. Ka khut ko pen hi. Zira bu pen. Ni ti bo tia jao le. Chi, a khoi ti, tua ama surprise visit ka bol ji pa. Sun le jan um lou, chom lut di. A chabi a po ngai. A chabi a midang khut a, a chabi a ana tong ho ki u se lou a, aman bada chapi di le. A fa chabi a khut a um. Ana pha pha chom lut na ka hon te ka vet di. Vet di ma. Aya chu, alim bona print bol doh ding na. Bisa ta se, bisa ta se. Ezat Hashem, Ezat Hashem. Kasei chu la. Chule, chu la chu kasei chu tua question answer group inei u chu na. Hin kap jiuvin, hin thot jiuvin kati na chu chu. Ana kihet lou jong Rav te thot son ding, somek bol thei ham na. Tia kidong cheh cheh kit ding ahi chu. A chu. Kya? Kya, kya? Ta, sa da. Ai la la. Ai la ge ta. Neh le chah, lhangpi a tui a sop thei ho chu, khut a, khut sop masa kitong kha ahile, sop lha ding. Ahinla, atui, אפשר לשותפם כגון לחם, וכן משקים, ומן הדין יש להתירם בדיעבד, וכל שכן אם נגעו בהם ילדים קטנים. Sepe sem te la ahinla, atui a chi ho vang thil ho, na le. Khut a toh kha toh chu, khut sop nai lou va, na. Atoh kha toh chu, ti chu, vetsahna khat na ice cream ti taute. Ice cream. Chapang ho thanom ba kati ba, kihon toh toh, khut asop masang ho ba. Atoh kha toh chu. Na sop le, na sop lha chai ta toh, na le. Tabang ho chu. Pia sem tia le, chapang ho di, halakha dungjuiya, bediavad, ti chu atoh kha nung uva, להתיר bolpeh thei ahitai. להתיר bolpeh thei ta, ati a chapang ho hi di a chun, akhoh apoi, napeh thei ahitai. Ahinla, chok sana jong chu, hoitah מחמיר bol a chu, iti sei dam, aman behseh lou ding le. Ice cream khat chu ijat man, hethem uva. Sana khat na ice cream cheng ni cheng thum man ho chu taute na. Chop tho pa taute khat seh seh chu. Na ka toh kha na, na sop lha a, na sop lha a, to na toh kha ta chu pai doh ing ta tia מחמיר na bol thei ahile, vangboh na lhung ding ahi ati. Hethem am deisah. Ahinla, na man val ding ahile. Thil chu thil man tam hi ahi chu. Tuia na sop lha ahile, akichai ding ta chu. Na man val ding ahile vang chu deisah um kit na chu ji chu. Sop lou ding. Na toh kha le. Akisei chu ipi ham tia le, khut sop masanga thil akitong kha ho, kisei chu. Khut sop masanga neh le chah khat na toh kha ta chu. Sop thei thil ahile, tui noiya thum vei vei na lhou ding, hiti chu theng ding ahi. Sop thei lou thil ahi ta le, ice cream ho, na, Ahilou le, atui lampang toh kisai thil ho. Tui a na sop thei, na sop ma le kichai ding ta chu na. Hitabang dinmun a chu sop lou a jong na neh thei tai. Deisah vang chu, sop masanga, deisah vang chu, na man lou ding ahi, na man kiti le, amang ding ahi lou ahi le, chu na pai a kon a na. Cheng khat cheng ni man thil ahi a le, pai ta kho lou pi chu ahivang a. 30, 40 man thil ahi a, na. Chu na pai a kon a chu, na sum, iti sei ding ham, kha val ahi chu, na le, ta na ga mo pai kha ding chu. Sanga chu akhoh poi mang jeng in ti chu. Hethem uvam? אמנם, ipi chu hijongle, אוכלים ומשקים, אוכלים ומשקים שהונחו תחת ממיתם וישנו עליהם, רובו מתירים על האוסרים, וכל שכן אם הייתה הקרקע שתחת המיטה מרוצפת באבנים או בקורות עצים, שיש להתיר בדיעבד אפילו בהפסד מועט. ואפילו בקרקע העולם שאינה מרוצפת, אם יש הפסד מרובה בדבר יש להתיר בדיעבד. הישן בגדיו והיו כיסוי הבגדים, שלא דברי מאכל, אין לאוסרם בדיעבד, מותר להניח לכתחילה. אוכלים ומשקים בתא המטען של המטוס, מטען של המטוס, או בתא המטען של אוטובוס. אף שישנים במושב המטוס מעל המטען. Ngai leu hen, ipi asei em ti a leu leu hen. Mi khat chun, jan a imut teng le, alupna noiya, neh le chah koi lou ding chu. Neh le chah, lupna noiya koi ji lou ding chu. Jan imut teng le, imutna noiya. Itiham khat na atol chu, cement ki ham, tile kipha ham, ahile vang. Halakha dungjuiya bediavad mutar ahi kiti. Na koi kha ta jongle, na neh thei ahi e. Halakha ipi asei em ti a, itiham khat na, atol chu tol mong mong jeng jongle, na le tol in ta jeng jongle, bediavad, להתיר bol ti mutar ahi e ti. מרוצפת ti רצפה, ti na, tile kipha. Akikhetna chu ipi ham ti le, teni ka chu. A tile kipha hi a le, sum chu na manna ding behseh, ti chu vetsahna khat na, an pa chu apple ham kei chu. Na le, ahilou va le, ipi ham, amang ding behseh hilou pi chu, chu na pai a chu. Amang ding behseh hilou va ahile, atol a, tol in ahi a le, na pai thei ahi e ti. Na pai ding ahi e ti. Amang ding behseh hilou le. Na le, deisah chu na pai a pha ahi e. Na pai nom lou jongle, akhoh poi, behseh bediavad na neh thei ahi e. Ti chu khat, na le tol in a. Tol in hilou, tile kipha lou le cement kiloi nal in. Hitabang dinmun chu ahi a le, amang ding behseh, hi jeng jongle, na pai angai poi e ti. Eiho dinmun a akhoh tapoi, akhoh poi le neh jeng thei ahi e ti. Deisah vang chu לכתחילה koi da chu hoi pen ahi chu. Na koi kha ta le kiti chu. Hia chu itiham khat na bus ho la adung. Ahilou va le, dia lang dia chu bus hi tou a le ni ni thum kijot kom jong um ahi chu. Na le. Khol gam a chi ding ahile. Hia chu tabang dinmun a tolna noi hoa thil kikoi nom ahi chu. Chu chu hi a le, asetna mong mong um poi e ti. Aboi poi לכתחילה na koi thei ahi e ti. Tabang a chu aeroplane ho, pungkal 8, pungkal 9 a lenna ding ho, na le. Achu na tolna noi hoa na koi nom le, akhoh poi e ti, na koi thei ahi e. Kiche chu na. Tua halakha lam i jan i lhai tho ngai tai. Halakha 80 lang um a, 70 lang um ahi a. Sei hon. Olo la kibol ahile, ei tia kibol chai to kai lo. Cha chu avat le atui jong su se. אף על פי שאין ראוי ליטול ידיו מן הגוי, בנטילת ידיים שחרית. נטילת ידיים שחרית na bol teng le, Gentile khat in na khut asop ding pa deisah ahi jeng jongle. מכל מקום, בגויים אין קפידה אם נטילה, אם נוגע באוכלים ומשקים בשחרית. Klal hoi ta. Ipi ham tia le, Gentile ho neh le chah khut sop lou a toh kha chu aboina um poi e. India um lai a, בישולי גויים kana ha sei. Gentile ho puri kan sai bola neh neh ham kana kiha pen ahi chu. Ahile, ipi ham tia hithei chan a strict a pha chu cho jong hi. I gel khel u khat chu ipi ham tia le. India um ho imacha bol ngai poi tia gel lou i um jiu chu. Lo. I het diu chu, koi hi jong le, mitzvah, chiyuv nei hi jeng jong le. Na le, chayav hi jeng jong le, mitzvah bol nom chan chu vangbohna amu thotho, kipaman akisa teitei ding. Hethem uvam. Machloket Rambam hi chu, Rambam a ipi ti kisun ham tia le, koi hi jong le, Shabbat ni nikho a kakicholdo ding ahi tia Gentile khat in asei ahile, hiche mipa chu chayav mita ahi kati chu. Thina toh ding ahi ti chu Shabbat ni a kicholdo ahile, Gentile khat in. Hinla, mi khat chu, slikha, ijeh inem tia le, hiche mipa chun, houthah aphudoh kigot ahi ati. Chu Radbaz in ipi ti asei ham tia le, hinla koi khat chu ahung a, houthah phudoh, phu nom jeh hilou. Na le, a Judaism ho chu adei, angailut jeh a chu, giur abol masanga kona hoitah a anit tah chu. Pilingsetna, 100% a anit tah chu. Halakha dungjuiya, thina toh lou ding chu. Tabang ho chu kisei lou pi chu, chayav mita chu. Chayav mita kiti pa chu koi chunga kisei ham tia le, houthah phudoh nom pa chunga kisei. Nikhat kicholdo a kona. Na. Ahinla, aban abol chu Judaism ngailutna le, Judaism giur, adeh a giur bol ding thanop jeh a, na le. Hoitah Shabbat, hoitah a anit pat na hi a le, asra ve asra helkav, kipaman asan ding nalai ahi chu. Hethem uvam. Shabbat ni na ta chu, kai nei pa, Shabbat nikho in, hou ya pi ang nei ten, thi chat chat ma cha. Bolo in hoi ti sa Shabbat. Mutar. Mang la lai ti ti. Mutar. Mutar. Chu chu kisei chu. Keu sei chu lou. India um nalai, tutu dinmun a amaho ni. Hoitah Shabbat, pilingsetna, A to Z na anit leu, mutar. Abol diu dolbang nalai ahi chu. Ahi chu, itachen, chu ka pa ka ma ka doh chu, av be din na ta ahi chu, asei chu. Ipi ham tia le khat chu, achana khat in sei le, shechita kajil u chu. Na le, na jil, shechita kijil ahi chu. Ale, certificate namu toh kasei, sa khat leu natha lou ding, thei am. Hetna dinga tha teitei ngai chu. Na le. Chu ajilna ding beh a chu le lefachot anit teitei ngai chu pura. Chu Rav Avishai te arani. Gaon lentah khat hi chu, Dayan lentah hi na. Dong leu hen lai muna Rabbanim ho jong dong ta lai a Israel kai ho. Rav Avishai te arani ne nom dong ta. Ahelou te umlou ding chu. Ipi ti asei ham tia le, nga kana doh aman kei giur kabol a chu, aima ta mai chu. Bet din a. Kadoh chu, Rav keiho dinmun a India um nalai hon. Shabbat hoitah anit uva le mutar ding te. Anit lou joh leu, giur kabolsah lou diu hi nalai e ti. Hethem uvam. Acha dinmun pa chu. Juda pi thinga kisim jeh a hilou pi chu. Chana khat in, khat chu nge nang lai a hita, eiho lan taona hung mang hen nang le minyan a kisim thei dih lou pi chu. Chi lampang a chu kasei lou pi chu. Minyan a kisim thei lou pi chu. Shabbat anit ngai uvam, 100% anit ngai uva chu. Ata chu klita a jong keiho kong lhun uva jong hoitah 100% a ikinit sah. Hia Rav ten het lou, het lou chu 100% a kinit ngai chu. Hethem u chu na. Hia chu mitzvah khat chu amaho hin mitzvah bol nom tah chu. Tefillin din thot vo ti chu. Kasher tefillin din thot phalam, mutar chu. Abol uva hile, kipaman asan diu chu. Hethem uvam. Ipi mitzvah hijongle abol uva le, kipaman asan diu chu. Ahile isei pau chu ipi ham tia le, ngai ahi. Hoilai kon, hoilai chu ji ji ha. Netilat Yadayim mi khat Gentile khat in Netilat Yadayim. Abuang, slikha India dinmun a chu kati, ati chu. Hia chu ipi kana ha sei ham tia le, ei te sana Bishulei Goyim nahi in kana ti chu. Na, kana doh chu ha na, chu ti le Bishulei Goyim la. Ei giur kihi nailou. Giur kihi nailou, ale Gentile ho an neh neh lou ding kati ahile. Kei an nei ho nang chu Bishul Goy chu la. Rav pan pi asei, Rav Shai Peterani chu kadoh chu. Rav pan pi nom nom tia le. Nangin nahon pa chu Jews banga nakigel ding ahitai ati. Nangin nahon bou nakigel ding midang hon naneh lou ding tina ahi jeng. Hethem uvam ahithei chana. Ahithei chana kati chu, chu chayav nahi lou pi chu, dang naneh jongle isur napal keh deh lou pi chu, khoh lou pi chu. Ahinla, nang ngailut tahbeh a, nahi nom tahbeh a, Judaism Pathen nam a nalut nom tahbeh ahile, pilingsetna nabol ding ahi chu. Teitei hilou, mun khat na cha nagapal keh le khat le khat tami boi lou pi chu. Hethem uvam. Ha? Nakhon, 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 nakhon. Hia chu ipi chu hile, isei pau chu ipi ham tia le. Mi halakha dungjuiya, ti ti kana ha sei lai tai khan pi asei ham tia le. Ahi ngut hi chu la iti dan a khut sop lou ho an iti neh jiu ham. Het ding chu halakha dungjuiya amaho khut sop ngai am, ngai lou. Ibola ngai lou hai. Themthouna neilou jeh uva chu, Rav ten tekah na pi uva. Baltin khat la uvin lang bong noi kate. Khoiju sung uvin ti. Na sun jou teng le sung, khoiju chu mun dang khat sung lha ta. Na, tun, baltin khat, na chom khat lan lang, leiset vuh dimset nin lang, a vuh dim, a leiset chu sung lhan lang, tun koi khom ta. Thousen hoi che a bop dem. Khoiju mat na chu a bop thotho di chu. Na le, leiset mat na chu bop hi be be ta. State chu hi ahi chu. Chu amaho hi leiset mat, eiho a Israel te hi. I khan ei, khoiju a i dim vai, ipi seina ham, Torah thu, na le, mitzvot ho a i dim jeh uva, bohna in jong eiho a i del uva. Hethem uvam. Ahile Gentile ho chun bohna, thengtho na ho nei lou jeh uva, bohna jong adel lou uva. Hethem uvam. Achu akhut uva, thil dang dang kato kha jong le, boi talou chu. Neh le chah ho. Ha? Ya poi. Ya poi. Ya poi. Neh thil, achu amahon atoh khau neh le chah ho chu, bishul goy um hi di hen lang hila. Chana khat na. Neh le chah kisemna mun khat na, Gentile khat na atoh ta chu. Akihon ho chu Jews hon abol chu. Ahivanga, adom le ile apang ho chu Gentile apangal ho atao chu. Na, mutar a, mutar, bli sum pikpuk tina lai chu. Mutar, le khat khila mutar chu. Halakha lach, lamed chet. Hayashan bayom, shinat keva, suna mi khat hi, shinat keva imu ta chu. Mang jel leng ta chu. Lechatchila lo yiga be'ochlim umashkim kodem sheyata leda. Ipi ham tile, lupna chunga hoitah a kijam a imu ta chu. Na le ama hi. Shinat keva ti chu. Lupna chunga hoitah a imu a, suna, hoitah a imu na hi a le, ahung tho teng le. Khut asop ngai chu, na le bracha chu asei lou ding ti tau chu. Ahile, hiche khut asop masanga chu, ahithei le deisah bang, deisah chu, neh le chah ho tohkhah da hen. Na, neh le chah ho tohkhah da hen lang, item khat a tohkhah ta jong leu, mutar ahi. Hiche chungchang thu ahile, achmir bol angai poi. Sirugin a kya? Mutar le. Ya, cha tho tho, cha vang deisah sirugin chu chu. Mutar lehariach tabak kodem lenetilat yadayim shacharit. Tua, tabak, eihon lhangpi a sajan khaini a amum tho chu ana le. Min ana tho lou jong um bai chu. Ya chu. Na tho jong abol na. Asop jong phal lou pi chu. Suti ma sop, khut sop ngai lou pi chu. Upai um lou dinmun, vetsahna khat in, kala ding hen lang le, train ho la ding ana tou ta chu na. Na suti mo chu upai um lou vai chu, vun chuma khut na ka sop thei lou chu. Cha chu la khut na sop ngai ta. Train a khat sin pa kha in lang, a toilet pa sin pa kha in lang, a ba le khut sop ta kho lou pi chu. Ama polang a bracha na sei na. Eiho, ina chu ila basin polang a kigo um na na chu toilet sung a khut na sop ma le thei lou chu. Hethem uvam. Na sop ma chu be dia wa de cha vang a deisah hin hoi lai chu. Ha? Ha? Ken, su yeng ai chu. Na chu sei chu lai sei sei yeng u chu. Adang lungkham ngai lou, jingkah tho tho leu. Mitbak lang jot ding, kisop ding, jeu, safek jouse, boina jouse a kona kipam pet ahi chu. Hethem uvam. Jan le um le bel ho kinot doh ding. Mutar lehariach, achu tabak ho chu sei jingkah tho tho a, tabak ana nom ta chu na le. Ana thei hi e. Chu khen sung, ai tabang a chu, beri jong achep diu phal hi e ti chu, khut asop masanga. Deisah vang chu hi behseh lou hi na. Jong le, halakha jong chu mutar am, mutar. Ka bol ding ham, khut kisop masat ta. Ahivang a, mutar am, mutar. Hethem uvam. Vechol sheken shemutar be'elu kodem shenatal yadav mibet hakise. Achu, ahile, o mibet hakiboret. Ve'en lo lachush lemi shemachmir baze. Mibet kavod. Ya chu, chuti hi a le, apa, khu jingkah khut sop ma bon chu machmir na ding a um behseh lou va ahile, mi khat chu toilet pam che ta, pam che chu hung pon a khut sop masanga, aga na nom loi ta chu. Na le, alou a le, beri achep nom ta chu, mutar hi ahi chu. Hethem uvam. Ahivang sajan het vang boi di hi ahi chu. Sajan ho sikhar ho khu, lha pe kam sunga kiheng tan tin na. Ka tahsan lou pi mutar hi ti chu vang. Ahi lai pi hi le, vekhen me'ikar hadin, en ruach ra'a asura al ha'ochlim hanimtsa'im bebet hakiboret. Ve'af al pi shemutar le'ashen bebet, sei bang uva chu. Kiboret, bet hakivarot kati na. Achu, mi khat cemetery a kona hung potdoh a jong le, khut asop masanga, achep ding chu, mutar hi ding chu, hetsa ahitai. Therefore, ipi sei a, het ding chu cemetery sung ho a vang deisah chu beri a kichep ngai pon. Beri a kichep ngai poi ti chu, slicha, kasei khel. Therefore, ipi sei mutar le'asin bet hakibur, chu cemetery sunga beri chep ding mutar hi jeng jongle, וכן מעיקר הדין אין רוח רעה אסורה על האוכלים הנמצאים בבית הקברות. Chule bet hakvarot, cemetery sunga neh le chah na choi lut ho chunga jong, lhagao bu alut ngai poi kiti na chung, kiti hi jeng jongle, מכל מקום, ipi chu jongle, lemma in, ipi ana sei em tia le, שאין לחוב לשהות בבית הקברות משום קלות ראש. Hi jeng jongle, ikhat sunga vang, cemetery ho sunga iche teng le vang, cemetery ho a iga che teng le vang, mi kivuina mun ho a, neh le chah ho bol dan aphai ti chu. Hethem vang bol lou a apha ahi ti. Ijeh inem tia le, קלות ראש um thei ahi ti chu. Amun chu ja ngai ahi chu. Hethem vang. Kijana pa chu um talou ahi ti chu. מכל, ואותם הנוהגים לקחת אוכלים בבית הקברות, כמו פירות ושתיות, ומחלקים לאנשים לאכול בברכה, לעשות נחת רוח למתים, נכון יותר שיעשו כן בפתח בית קברות, ולא בתוך 4 אמות לקבר. Ipi asei em tia le, mi khat ipi abol em tia le, athi ho lhagao dopsang na dinga neh le chah ahin choi tau chu, na le. Ahin choi uva hi a le, deisah chu, cemetery sung in bol dau hen lang, polanga gate kom ham khat na, na le, mithi kivuina muna kona tong li polanga ti tau te, na le, abol ding chu deisah ahi e. Sin chu na. הלכה מ'. הקם ממיטתו בבוקר, jingkah hung thou ta chu. מותר לו מן הדין לגעת במלבושיו קודם נטילת ידיים שחרית. Akhut asop masanga von akivon ding מותר. ולכן מותר ללבוש בגדיו קודם שנוטל ידיו נטילת ידיים של שחרית. Hitabang ma chu avon ho atham ding jong, ipi sei ham, ולכן מותר ללבוש בגדיו, chu atoh kha ding jong מותר ahin, avon ding jong מותר ahi ti jingkah khut asop masanga. Chu jingkah khut na aboh pa chu, lhagao boh pa chu kavon chunga chunte ti agel angai poi. Adia, von apoimo dehset ho, na le von sungnung ho ding ti chu, chu ho chu kivon diu chu מותר, 100% a מותר ahi. וכן, מוכח בגמרא ti chu, Gemara מסכת ברכות, דף ס' עמוד ב' na akimu thei. וכן כתבו הפוסקים, hiti chun poskim hon ahung kimu in. Chu Gemara in ipi asei ham. Jingkah mi khat chu ahung thou teng le, avon kivon hen lang, chule aban ban a hung sei chu, khut sop masanga adang dang hung kisei hi ta jeh a chu, dang dang aum ta jeh a chu, von akivon ding chu מותר ahi ding chu hetsa ahi. וכן כתבו הפוסקים, hiti chun poskim hon ahung sun uvin, וכן, וכל שכן, אם הולך לישון אחר חצות הלילה, chu mi khat chu jan khang kim jou a eimut ahi deh deh ahile. שאז אין רוח רעה אסורה על ידיו כל כך, akhut chunga lhagao bu um behseh talou ding ahitai. Hitabang dinmun a chu ויש להקל בזה פשיטות ללבוש בגדיו קודם הנטילה. Chu avon von masanga, avon von masanga khut apum sil angai, khut apum sil angai tapoi, hitabang dinmun a chu. Ipi seina ham, vetsahna khat na ama hi jingkah seh le, alupna koma khut sop na ding kikoi ji ahi chu. Na le, avon lou, strict, strict, strict ahi chu ama hi. Hitabang dinmun a chu, akhut asop dinga chu, taute. Akhut sop dinga chu. Ama hin, ipi abol ham tia le. Jan khang kim jou a imu ahi a le, chan gei a strict ngai tapoi tina ahi ahi chu. Hethem uvem. ויכול גם לילך לשירותים, להתפנות קודם הנטילה. Oh, toilet na che a pam che ding מותר ahi, ati chu khut na sop masanga. Khoi am khat dia kom lai. Khat kom a kasei chu. Mi ama jong, mi khajan tola, chan ham khat gei a, toh India lang dinmun dinga, na le, chan ham khat gei a he mi hi. Ahung sei chu ama koma hi. Ama khu, hiche, iloipau ama khun, jingkah khut sop masang le, ajun athah masa ji e. Ipi asei, ajun thahna chu mon di a le, ti. הלכה dungjuia chu מותר ahi chu, khona um nai sai lou chu. Ha? Ti dan chu? Jun va tha chu, ai mut to kibang bang le na. Ai ken lang, khut a bu e ti le, ni ne, che che ya na. Khut i sop lou la ya. Kibang lou pi chu. Aga ti te ong le, tha sop ki tha ho le. Lou, kibang lou pi chu, din ne. Kibang lou. Ni chu ha ta khamur jo ai jingkah thona pa. Khut sop ni tho tho hi ong le. Se cha. Se cha, kisei, kisei. Ai, tiam khat na na chun chu ka thah kit tho tho de tia na kihet le vang na sei lou ni chu. Ahet chu chu na thah chu ka thah vang, ka thah vang chu i lungthim a um ji ve ta, ka thah theng he ti khat na. Na khat na sei lou ni chu. Ahivang a, tua ka thah, ka thah chai kei ahitai na ti chu. Na, kivel hung tapon tia tia na gel chu. Chu teng na hung kit ding, hung kit jeng jong na chu na. Na lunggel a chu ka thah theng set tai tia na kigel le, ba khat na sei ni chu. Hethem am. Na che kit kit ding na kihet le vang na sei lou ni. Ti chu, na chun chu na thah vang a, i thah theng set lou ti khat um ji ve, tina lung sunga. Ka hethem chu ka het. Ka het chu, ka het chu, ka het chu. Ka het, ka hethem chu, ka hethem chu. Na che lai chu na sei di chu. Na thah chu na thah theng a na kilah ta chu, na le. Vel chi tapong e na ti chu. Ama a bong so kit ji ahi chu. Vel chi tapong e na ti ta chu na chu. Na sa, na khut na sa le ba kha na sa. Chu kihetna. Chu hile chun tha. Chu hile bracha sei lou di ti na he. Nakhon. Tun ka mo, ka halakha chai ti ve. וכל שכן אם הולך לישון אחר חצות הלילה, sei tauva. ויכול גם ללכת לשירותים להתפנות קודם לנטילת, sei tauva. ואחר כך ליטול ידיו לברך. ויש שם מהחסידים, חסידים אחד אומר ואת זה, פי אשר מתחסדים עם קונם והולכים על פי תורת הקבלה. ונוהגים להחמיר על עצמם, מניחים בלילה ליד מיטתם כלי של מים וקערה, ונוטלים ידיהם תחילה, ואחר כך נוגעים בלבושם ולובשים אותם. ותבוא עליהם ברכה. הכן פי אשר יבם תיאר להם. Jingkah tho tho leu, mekubalim ho dungjuia chi uva, alupna koma khut sopna kikoi jiu, akha kha le sop pai pai jiu hi. Tabanga chu abola hi jong le, tavo alehem bracha, vangbohna chang diu hi ve. Ach, hina deisa chu atui ho chu lupna noiya koi lou ding. ואם מרגיש שצריך מאוד לנקביו, aso ten ten ahi, ahetna ahile. Asu jingkah hung khang ta, ahile aboina tah mai chu chi. Piam tia le, tua sei ta na pa, na le. Hung khang ta chu. So ten ten ta chu, ma, na le. Aso ten ten, akoma khut asop ma hi a le. Aso jina chu balti sa ke chu pal ke di ai chu. Na le, akhut asop di asuri chu, tabang dinmun a chu. Hethem uvam. Jang chu la lhai ngai ahi chu. Ya chu khumra pai chi pi ti ting la vet, kivet to ngai ahi chu. Che ka jo di hinan ti. Na le. Tei tei hilou hi jina chu. So pi asem tia le. אלא יפנה קודם שיטול ידיו. Ya chu ka pam che masat ting. Ajeh chu. Pam che masat lou a khut asop ding ahi le. Balti sa ke chu pal ke ahi chu. Halakha pal ke ahi chu. Hethem uvam. Na lhagao, balti sa ke chu ti chu na lhagao kisuboh hiuvin ti pa pal ke ahi chu. אך ייזהר שלא ייגע באיבריו. Ahinla, deisa chu, tei tei hilou, deisa chu, pam che jong le, aho doh le jeu, toh kha ngai lou na le. Pao thei se lang le, alol le ngai lou. A che to le dam. Sei to le dam. ואם אינו צריך כל כך לנקביו, ahile chu ti ta pam che nom dinmun lou pi chu, na le. Ti chu, aga che chu tha di chu, jong le, su lou, na le, su ta, su ta ta chu hilou. Tabang dinmun chu ahile, אם ירצה להחמיר על עצמו ליטול ידיו קודם שילך לשירותים, תבוא עליו ברכה, akoma lupna koma khut asop chu, bracha lhung ding ahi. Tabang dinmun a chu מחמיר abol thei ahi. אבל מעיקר הדין, הלכה dungjuia vang, מותר לו ללכת בבית הכיסא לעשיית צרכיו, רק אחר כך ייטול ידיו שחרית. Ahinla, halakha dungjuia vang, jingkah a tho a pam che jou teng le khut asop jong le, su hi jong le, na le pam che jou teng khut asop jong le, mutar ahi e. Hethem uvam. Ya chu het diu chu. Ka sei, ka sei, i sei, i sei, i sei jeng uva halakha poimo tah chu. Dan poimo tah hin khulung kei a i koi diu chu. Khum mi khat, khumra ipi hi a, halakha ipi hi a, עיקר הדין ipi ham ti hetchet ngai ahi chu. Khat toh khat a kihouna a. Pi asei ahi. Halakha, mutar le mutar ti uvin lang asu le asu tang nang wa to la jil ho mo mo hi. Mutar ahi na hi la deisa ahipoi. Deisa ahi na hi la asu le. Ipi la sei na ham. Ya ti. Amu tai le mu tai ti la su le su ti ta lo ti chu. Nang jal in Pirkei Avot a sei pa ka he thei ne. Ipi o. Ein am haaretz chasid. Am haaretz Torah helou khat chu chasid ahi ngai ngai poi. Tzadik ati lou pi chu. Chasid ati chu. Boya chasid ati hai. Chasid in ti ting le. Ahoi che. Mutai chu. Ava ka deisah chu ahoi che ti um e. Chu chasid hai. Ya them vam. Am haaretz nang tabang Torah helou pa chun. Chasid ei tia nei lou de. Ya them vam. Ata am haaretz khat kiti chun. Mutar asur. Mutar asur chu am haaretz. Ya thil vam. Halakha dungjuia chasidut in chipi ding nom teng le. Halakha strict jingkah tho tho a i koma lupna, lupna koma tui koi nom ta chu. Rav Musafin vang adei lou chu. Rav Musafin se chin lang khi lo la khut ki sop sen jeu. Rav Ovadia Yosef in hung ti chu na bol jing ahi chu. Ya thim vam. Khana Orchot Moran a ti chu ki chu na ahi chu. Ya chu deisah pen chu che ding ki lo la khut sop le jeu. Mi jouse a kona ki kang se, safek jouse, boina jouse a kona ki kang se ahi chu. Ya thim vam. Ahinla, mi khat chun strict nom teitei ahile, hoitah a chih thei ding. Apolanga, kapal keh kha ding umlou hinam ti pa kivet ngai ahi chu. Ya thim vam. Tabang chana chu ipi pi lam hijongle. Hiche strict pa, khatvei a kana sei ta chu. Halakha um intin, mutar um intin, nale ikar adin ti chu. Ikar adin chung vuma, deisah, ikar adin thi jongle, deisah vang hiti hin bol in le khat khila, chu nale, um kit nai chu. Kha, aphat tamjo ikar adin chu le khat khila jong hi jin tin. Khat teng le, le khat khila chu ikar adin hilou kom jong um ji chu le. Chana khana, afkat khalav nochri chungchang thu a, nale. Chi, bong noi hi a, ahivanga, afkat khalav nochri kiti um ji ve ta, nale. Hiche dinmun a khu, ikar adin chu mutar hina chu, adin chu mutar hina chu, ahinla. Le khat khila deisah hilou pi chu. Le khat khila in ti teng le, na bol ding adih pa chu. Nale, adih pa na bol ding dol pa chu, deisah hilou chu. He thim vam. Hichu le khat khila kiti ahi chu. Bediavad ti le na bol jou nunga chu ache ham che lou ham pi na lo tam na. Chu bediavad hi ahi chu. Hoitan ngai le, no, chu kal, ahet ding a poimo. Ikar adin ti chu, mutar o asur. Chu hi ahi chu. Bol in kiti nailou pi chu. Na bol lou ding chu thu chom hi ahi chu. Mutar ham asur ham, mutar. He thim vam. Chu ikar adin chu. Mutar lou le asur. Chu ikar adin kiti ahi chu. Bol in kiti nailou pi chu. Bol ding le bol lou ding hung hi teng le, tahtah le maase practical hi teng le, le khat khila um kit ahi chu. Le khat khila toh ikar adin kibah kom um intin, kibah lou kom um ahi chu. He thim vam. Chung vuma chu khumra kiti hung um kit ta ve ta. Khumra hung kiti teng le, na bol lou le khoh talou pi chu ama chu. Nale, ahivang na bol ding ahile, adang dang akimvel a kapal keh umlou nam ti na vet. Nale, na pal keh umlou va le, na chal thei, na chal a le, ahoi, ahoi, Baruch Hashem, tavo alav bracha. He thim vam. Kichehna chu na thil umdan pa chu. Chu khumra kiti. Ha? Chutobang a chu strict na pha pen kiti ji ahi. Ahivang strict na phalou pen jong u dinmun um ji hi na. Strict. A strict na hol na jeh a kona chu a strict lou a na chu kha thei na le, halakha na pal keh thei dinmun um a le. Ora chu hin na la kini ya chu. Halakha chu hin na la kini ya chu. Strict a le, hin na ri kha chu china kini. Bidiyuk. Sai chu dia. Hin na pa chu china ang gal kai ri na hin na pa chu hin na ne ni. Nakhon. Ya chu shad hadchak biham. Chu halakha het poi a poimo. Churav ta, churav vet va le, Shulchan Aruch le, hoi lai lai na. Imu soh keu chu na. Torah jil a le, halakha jil masat pen ding ti pa chu. Het thei va. Sa chu hi sa ta lou ding ha na. Chu sa ta, timing.